Nyob zoo na, nej sab qab saib tus niam laus no nws tuaj ntsib kuv thawj zaug xwb, nws mob mob, nws tuaj ntsib no nws mob mob leeg thiab, nej mam sab qab saib nws tuaj ntsib kuv nws mam piav nej twg twg mob li no thiaj pom qab tuaj nrhiav peb cov tshuaj na. Peb cov tshuaj no nej mob leeg ces nej haus nej zoo tu qab os, tsis hais tus laus tus hluas li os. Niam laus nyob zoo os. Koj tham saib koj mob li cas no? Kuv mob kuv ob txog leeg no, kuv thaij saib. Mob ntawm qhov ko yog. Mob qhov no mas mob npaum nkaus ib co paug nyob hauv yuav pais lawm. Koj xuas tsis mob tsi thiab, tab sis mas zoo nkaus muaj ib qho luaj nkaus li no nyob no ces txoj leeg na, mob dai viam. Txoj leeg mob mob ces txoj leeg caum ua qoj lawm. Koj xuas kuj tsis ua cas thiab. Lub zoo nkaus lub rwj yuav pais na, mob ua li piag. Tab sis cas koj muab mos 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 rau ces ho kuj nyob tau thiab tab sis mas tej mob tsis zoo ces zaum tuaj yuav qhov tshuaj mus. Zaum kuv mam qhia koj. Ces mob li ho ntev los lawm? Ua mob ntev os, kuv cov leeg no mas hais qhov me pib mob kiag mas twb tau 10 xyoo no tiag ntag. Tab sis mob tsis heev thiab, mob kuv nyob tau thiab tab sis zoo tsab no los xyoo no mob heev kuv tsis tshua tau kev. Kuv yuav xav qhia rau koj niam laus thiab qhia rau cov neeg saib koj thiab kuv wb no nyob hauv Facebook los nyob hauv ntiaj teb no kom paub tias nej leej twg mob pab txha yaig, pab txha dub, pab txha hlav, pab txha tais leeg los yog tais leeg xwb na, los yog sav leeg xwb nej txhob muab zuaj li os. Nej tsis paub nej muab zuaj ces txoj leeg ntawd ntxees ces haj yam mob ntxiv los yog haj yam mus tob na. Ces nej txhob zuaj, nej tig tsis haum xwb twb haj yam mob ne, txoj leeg ntawd mob npaum li ntawd. Ces nej yuav tau noj nws cov tshuaj mus kho mus raws nej cov leeg no mas nws thiaj maj mam zoo. Thiab nej txhob noj ntsuag na, ntsuag thiab mus rau nqaij nyuj, mus rau thaum nej mob leeg li no nqaij nyuj thiab ntsuag thiab qhov poob nyeem nyeem mus rau liab liab ntawd, kua liab ntawd mus rau cov qaub taub ntoo tuav, kas fes cov no thiab zaub pos. Nej txhob noj na, nej noj mas nej haj yam mob heev na. Qhia rau nej na, kom nej paub mas nej ua tsis tau li ntawd, txhob tsa tes tsa taw muab nyom mus exercise mus los ces haj yam sav haj yam mob na. Ua tsis tau lwm yam maj mam. Tab sis kuv yeej ntsuas tau kuv mas yog tias kuv mus muab kev no ces muag zog. Es yog koj maj mam mus koj xwb ces tau, ho koj txhob muab zuaj los yog txhob mus muab, nim no ib yam li yus nyom mus nyom mus tsa mus tsa los no ces yog koj ua tsis haum ces haj yam mob na. Cov neeg mob li no coob tiag tiag tuaj ntsib kuv txhiab txhiab leej xwb na. Ua li kuv mam muab tshuaj rau koj niam laus. Ua li os. Kuv yog hais ncaj, kuv muaj ntshav qab ib ntshav siab thiab mas yog koj yuav ib qho coj mus sim, yog cov koj haus ib zaug koj cov ntshav qab ib ntshav siab ntawd txhob nce siab no ces kuv thiaj haus thiab. Yog koj haus ntshav qab ib ntshav siab nce lawm ces paub ntawd kuv tso cia thiab na. Mam muab tshuaj rau koj na. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej peb muab tus pob 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub 6 hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li lawm, tom ntej no mus li li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na, ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na. Es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na, ua tsaug os. Es kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kis cia siab haus txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub neej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj muag tshuaj ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau Yeeb Yaj tshuaj ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj Daim Duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.